Spotnya mas bro, spotnya tonggo. Spotnya mantep mas bro. Iwak akeh juga iki sing gede. Oke, ra ketok. Master mancing ini ning kono. Ayo kita titik. Mau ning ngene iki ujul mas ya. Coba kita pancing kena ora. Kena. Oh pamer masih sing tukang mancing tarik nih mongko kan emang nunggu nyamber gede sini gini. nah lumayan gede mas ya. Lumayan mantep ya. Masa itu yang apa di ini yang casting terus yang naikkan terus Master casting stop guys stop bener ya saya layak konsumsi lah guys, lumayan menghilangkan suntuk sore aja. Nggak telak sih, cuman kemungkinan lepas tipis guys. Mantap guys, mantap ya, kita masukkan guys, kita cari tambahan lawan dia. Kau nunggu ketok memang cuma beras sepeda dari emak aku nang iki lho. lagi ketok ya iwake. Emak aku beda kan aku munggah jane mau. Aduh ya orang keneng buruk. Wih iwak cilik samberannya kayak babon. Alah kucul asem tenan ya. Oh iya cul
Kena neh aku ucul dek keneng. Piye ngene iki? Oh. Awan dia. Aduh. Banyak penghalang. Aduh, bacolan guys. Jadilah. Kurang ajar aku ucul. Neng. Jadilah, bisa lah ini. Ada diri sayang ini. Udah masuk ukuran lah ini. Mantap. Mantap. Baik, pilih kasih. Kena masih. Keneng. Usaha tidak mengkhianati hasil. Ketrek juga akhirnya aku. Aduh. Kita mau diucul-ucul terus. Trek. Yuh. Marotol. Wih, lumayan lah. Oke, lanjut lagi. Sampai lagi. Ulangin ya mas, si tok nah. Ayo. Alah, ngecul. Gede pak iki. Suwek. Rumput semoga gede tenan lagi. Sikil kon dedep sampean. Gelem maneh pra ya.
iki. Lelah. Ayo. Cepet narik. Aduh. Dan kucul masih. Kucul. Anu, iki grip. Tolong. Iya, ada. Oke, kameranya. Munggah akhirnya Mas ya. Terus munggah. Tuh munggah. Tarik soketnya. Edan. Marem. Hei. Sekali guys. Jatuh ya. Tipis sekali guys. Lihat. Gila. Sekali. Tapi agak ngunci lah dia. Aduh. Gila Mas Bro. Sak kempol ku harapan ho. Terus gandos. Lanjut. Mantep. Aduh, akhirnya munggah Mas Bro. Udut sik guys, udut. Nah, tapi anak cilik ora oleh iki, cah cilik guys. Usaha tidak mengkhianati hasil ternyata ya. Aduh. Real legend Bro. Rel silihan ki tibake oke radoan. 2 hari saya mencoba belajar rel BC. Akhirnya kan naikkan yang jackpot yang besar. Mantap guys. Gila. Oke. Mantap. Mantap guys. Lihat guys kenanya guys. Ini kenanya tipis sekali guys. Memang rezeki nggak kemana lah guys. Ini tipis ini guys. Ini kalau lambat dikit aja tadi udah. Tapi kalau untuk tali yakin kita guys. Cuman ininya. Ultron nomor 4 ya. Alhamdulillah guys. Rezeki sore amis. Jos gandos. Lanjutkan. Panten. Tes dulu. Masa nggak tes lah. Ayah. Mantap. Ini guys BC-nya guys. Nah. Mantap guys. Rezeki sore. Ki mau dino apa ya kok rezeki dino Senin ya? Wah, sisuk-sisuk mangkat dino Senin neh. Oh. Aduh, lempoh Mas e. Oke, lanjut meneh, kita golek neh.